saya. Tadi pang sudah dibuka madihin ini kawan saya. Ada Jaini Rasid, itu yang pertama. Dipanggil Jaini, itu tidak mengapa. Lalu nang kedua ada dari Syahril, dari Lok Baintan, dia punya desa. Lalu pang diriku ini yang ketiga, berngaran Arif, bungas langkar nang kaya Rhoma Irama. Lalu pang ulun berlanjut ka dalam tema, 16 Oktober tahunnya 45. Pada tahun itu ditetapkan jadi hari pangan, hari pangan sadunia, untuk mengingatkan kepada kita semua bahwa masalah pangan ini benar-benar ada. Kada usah jauh-jauh kita ka negeri Afrika, cukup malihati sakitaran tatangga atau buka TV manuntun berita. Masih banyak lagi nang ngalih bamamakan, cukup salayaknya. Nang paling bagus ampat sihat lima sempurna. Makannya besayur, buahnya jangan lupa. Tapi kasihan benar ini bubuhan kita, terutama yang masih mengkos sebagai mahasiswa. Apalagi tanggalnya parak lagi bulan tuha, jangankan manukar buah, jeruk atau semangka, duit sudah bekarik bakas manukar kuota. Tapaksa setiap hari mie instan direndamnya, bacampur lawan nasi, iwaknya kadada, minumannya kupi mix becangkir bekas Aqua. Bilang hari-hari makanan kaitu haja, kasihani ususmu, mudahan baik-baik saja. Ada kajadian di daerah luar sana, imbah makan mie karing langsung maninggal dunia, karena inya makan mie langsung lawan bungkus-bungkusnya. Imbah tuntung makan mie diminumi racun sarangga. Sarangga. Kambali pulang kita ka masalah pangan. Kita tahu bahwa nang ngaran makanan adalah kunci kahidupan. Bila handak hidup, kita wajib makan. Rasulullah haja beliau kekasih Tuhan, untuk bertahan hidup sidin tetap bamamakan. Walau demikian, nang ngaran bamamakan itu sesuai kaparluan. Karena kata papatah, makanlah untuk hidup, bukan hidup untuk makan. Tapi di zaman wahini ngalih dikisahakan, ada nang busung lapar karena rancak kalaparan, ada nang gizi buruk karena kurang makanan, ada nang obesitas karena kebanyakan makan. Ini kada baik jua karena balabih-labihan. Kawan di higa ulun awaknya kurus bukan karena kurang makan, tapi lebih karena kurang kasih sayang. Ditinggal mantannya kawin labih lah tiga kalian. Kalian. Makanan pokok kita baras lawan nasi itu dimasakakan. Di Indonesia Timur sagu nang dibenam, di dairah lain makan gumbili bajarang. Amunnya nasi nang jadi santapan. Amun urang culas katuju teman makan teman. Amunnya si Jaini katuju makan hati, tataguk janji babinian. Bajanji tatap satia sampai ka palaminan. Nah, harau di palaminan batatainya lawan urang. Sadih, sadih. Lah urang. Jadi imbah itu ulun sadikit mamadahi gasan buhan pian dan diri ulun pribadi. Mudahan kita ini samakin bersyukur hati. Nang ngaran makanan kada barataan urang baisi. Bila baisi lauk, wajib kita syukuri. Mudahan kada manghujat, mudahan kada manyambati. Walau makan nasi, lauknya tatap nasi. Walau hintalu dadar atawa mata sapi. Juga babisa-bisa kita mahargai. Baik para nelayan, baik para nelayan, peternak juga petani. Karena jasa mereka, makanan tersedia tiap hari. Barakat mereka nang manopang negeri. Walaupun nelayan, peternak atau petani, bilang ngalih benar terkendala ekonomi, malah yang rantan benar kekurangan inya makanan bergizi. Ditambah sakarang akibat wabah pandemi, bubuhan sidin makin ngalih bacari, apalagi wahini zaman globalisasi. Hutan dan kabun jadi kawasan industri. Banyak pahumaan jadi sarang walet tinggi. Mudahan tatap ada lahannya, tatap lestari. Ya, udah. Bujur banar ujar Arif tadi.